Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 10 leh 11 awˬ lawn lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hui geh laˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ leh, yaˇ ehˉ paw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ha lehˬ ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ maˇ cawˬ taˍ le. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ kaꞈ Maˍriˆ kaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ha lehˬ ve nyi ma hk'aw tsuhˇ ehˍ meuˇ ehˍ k'ai ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve a shu le k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ca paw-e tcuh ve k'oˆ ve chi, pyawˬ pawehˇ ca caˇ-e tcuh ve maˇ heˆ. Taˇ pyawˬ ca te tcuh ve maˇ heˆ. Ha lehˬ ha k'a nawˬ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ gaˇ ve hk'e teꞈ k'oˆ leh ca k'ai tcuh ve kaꞈ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'e le ca tuꞈ hkanˍ-e mehˍ. Shu deˇ ve, shu hkanˍ ve, shu hpeh ve, shu tiˇ pehˍ ve, shu sho cuˉ dawˆ ve, shu gehˇ juˆ ve, ca hkanˍ-e mehˍ k'oˆ leh hpehˇ peu-a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, haꞈ jaˇ ve pa taw chi hk'e g'a hkanˍ-e tuˬ ve shiˍ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ca paw la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi-a k'o, a chaw teˇ g'aˇ paw la-oˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ paw la ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ ehˉ tiˉ k'o, maˇ ha lehˬ ve heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a leh paw la ve pa taw, gawˬ te leh te tawˆ piˇ-a k'o, hk'aˬ hk'e te maˇ kuˬ hawˬ heˆ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la k'o, maˇ hawˍ k'o, hawˍ htaˇ hk'a gaˬ yaˇ toˆ shehˍ ma teˇ hpaˍ hkui sheh yuˬ chehˇ leh hk'e hk'aw htaˇ ve hkui sheh htaˇ ve, te hawˍ-a laˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e ha lehˬ ve, yaˇ awˬ hawˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon tiˉ k'o maˇ sha ve yoˬ. Awˬ ha zaˇ laˇ ve teˇ bawˇ teˇ yanˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi-a nyi k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ nyiˇ g'aˇ haꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi htaˇ chaw haˉ maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haiˬ teˇ moˍ laˬ leh yaˇ miˇ haˉ chi htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Chaw haˉ chi k'awꞈ la leh ca nyi leh yaˇ miˇ haˉ chi maˇ moˍ. Chi pa taw awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Chaw haiˬ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ daꞈ jaˇ ve chi htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai leh, awˬ moˍ lonˉ caw ko hoˆ-a ve awˬ hk'aw lo bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai taˍ leh, yaˇ miˇ haˉ chi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh nyiˇ behˬ-a te ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ ha nyi paˍ teˇ hpaˍ po htoˇ miˇ taˇ teˇ cawˬ ma te chehˇ ve leh, zaˇ leh chi htaꞈ ma te chehˇ ve leh dawˇ chehˇ ve, aˉ poꞈ hteh duˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'awˬ tzuhꞈ peuˬ laˇ yoˬ. A ciˉ tiˉ cawˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve chaw haˉ chi teˇ pawˆ teˇ laˬ leh yehˬ miˉ-a teˇ pawˆ teˇ hteˆ paˇ htiˍ paˇ leh yehˬ hk'aw loꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ ha nyi paˍ kaꞈ, hui, teꞈ chiˉ maˇ k'ai taˍ-oˬ le. Oˇ hk'e dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ loꞈ la ve chaw haˉ paˍ chi ve ca sha tuˬ maˇ heˆ. Chaw haiˬ awˬ moˍ lonˉ chehˇ-a kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve pa taw, laˇ caˬ shiˉ awˬ moˍ lonˉ hk'aw yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ loꞈ-e ve hk'e, shu tiˇ leh shu dawˆ leh, yawˇ ve a shaꞈ g'a shonˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ ha k'oˆ k'o, paˍ leˆ laˬ-e ve pa taw leh, hawˉ hk'aˆ paˍ ponˬ-e kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ k'o, a shaꞈ g'a shonˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi awˬ zaˇ laˇ awˬ hk'aw lo nyi k'o, oˇ hk'e te nyi mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hkawˇ htaꞈ na leh, neˇ haiˬ ciˍ yanˍ leh, neˇ haiˬ hpeh k'ai leh, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te shehˆ-a te ve paˇ neˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca sha ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ a shaꞈ g'a tanˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ a g'a hkanˍ suh ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Ngaˬ hui zaˇ laˇ taˍ bawˇ a yaˇ teˇ nyiˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ 2017 hk'awꞈ ve Christmas awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ laˇ le. Merry Christmas maˇ ha lehˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ ha lehˬ laˇ. Ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ. Chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ maˇ ha lehˬ ve chaw lehˬ, maˇ heˆ heˆ ehˍ te a ve chaw yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ehˍ te a ve pa taw, shu aꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˆ mawˬ haˆ leh shu geh maˇ k'ai haˆ ve pa taw, a shu yawˇ hk'e awˬ dawˇ i leh maˇ ha lehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, a shu kaꞈ ha lehˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le. Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ ve htawˇ, maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 2 maˬ ka naˆ 1 te leh 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve maˍ guˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve, jawˇmawˇ Heˍroˆ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, paw la peuˬ ve Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'aˬ lo le. Yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ngaˬ hui laˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ hui geh hkunˉ hawˉ hkanˇ maˇ paw le. Ngaˬ Heˍroˆ jawˇmawˇ, ngaˬ jawˇmawˇ te ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paw la. Maˇ heˆ awˬ, yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ g'aꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ chi a htoꞈ ma te le. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ haˉ ca kuiˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, nawˬ hui ve Yuˇdaꞈ chaw hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw la ve k'oˆ mawˬ. Liꞈ hpu hpeuꞈ a nyi ve teˇ yanˇ, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ-oˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ k'oˆ a ve law jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh jawˇmawˇ chi kaꞈ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la k'oˆ mawˬ, nawˬ hui ca nyi a nyi, ca nyi leh mawˬ k'o ngaˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ, ngaˬ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui a k'oˆ shaˍ piˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi k'ai ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh yehˬ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ pui leh shi lawˇ baˬ muˇ raˬ tanˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ dawˇ pawnˍ piˇ leh, awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ htaꞈ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngeh chaweh ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ le. Awˬ lawn peu Heˍroˆ jawˇmawˇ nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Laˇ maˇ suh kaꞈ le, laˇ guiˬ k'oˆ hk'ehꞈ a k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui awˬ ha te htaˇ k'o, sehˉ leuˬ k'oˆ hk'e chehˇ ve, k'oˆ chehˇ ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ maˇ suh shiˍ kaꞈ laˇ guiˬ k'oˆ hk'ehꞈ a k'oˆ ve, ngaˬ jawˇmawˇ maˇ suh shiˍ kaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ paw la k'oˆ ve, hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awꞈ paw la k'oˆ ve, jawˇmawˇ k'oˆ ve, hkunˉ hawˉ hkanˇ k'oˆ ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ leh yaꞈ htuˇ aˬ naˬ chi htaꞈ yawˇ ceuꞈ jaˇ ve yoˬ. Sheˉ kaꞈ sheˉ lai jaˇ ve yoˬ k'o, faˍ kaꞈ faˍ jaˇ ve yoˬ, baˬ kaꞈ maˇ baˬ gaˇ. Teˇ g'aˇ leh paw la k'o yawˇ lehˬ, g'a yaꞈ e maˇ yaꞈ e k'o tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, chaw hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ, jawˇmawˇ Heˍroˆ ve nyi ma awˬ hk'aw ca ha lehˬ maˇ g'a. Paw la ve Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hkawehˉ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo laˬ leh maˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, chaw chi teˇ g'uiˬ ngaˬ ehˍ hk'ehˍ te ve, ngaˬ oˬ naˍ paˆ taˍ paˆ yaˇ e tawˆ a viˬ maˇ yaˇ uˇ, ngaˬ ca heˍ maˇ g'a. Chi a pa taw leh nyiˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ k'oˆ ve, aˬ meˆ hpehˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkawehˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ hk'oˆ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la ve law. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo မနာလိုခြင်း၊ မုန်းတီးခြင်း၊ ရန်လိုခြင်း chi teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ laˇ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkawehˉ ve, caˇ muiˬ ve, le nyi ma uiˍ ve, nyi ma mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve ceh ceh, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la maˇ g'a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ shu htaꞈ luˬ htaˇ hk'a gaˬ te ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, nyi ma taꞈ hk'aˇ chi ve Heˍroˆ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma chi htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Shiˍ aꞈ kaꞈ maˇ shiˍ pawehˇ te ve chaw teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve, Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'aˬ lo paw la tuˬ le tehꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ leh liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ-oˬ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ hui ve venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ i ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai tuˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ hpeuꞈ g'aw shehˍ hpaˇ lehˬ a shu le? Bon yehˬ lo kanˉ te chehˇ ve paw hkuˇ leh Liꞈ hpu shiˍ paˍ, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Canˇ taˆ poˆ koˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e le, awˬ ti kaꞈ hk'a lehˬ fuiˍ pehˍ leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo Yuˇdaꞈ hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hpeuꞈ leh g'aw haˉ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hui Liꞈ hpu shiˍ paˍ k'awꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh kanˉ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ lonˉ chi a shu hpehꞈ ve le? Bon yehˬ lo kanˉ te chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh, Liꞈ hpu shiˍ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ tiˉ k'o awˬ bon kanˉ te ve, Liꞈ hpu shiˍ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ chi teˇ hpaˍ chi နိုင်ငံရေး htaꞈ hk'a peu-eˬ te chehˇ ve chaw chi teˇ moˍ jawˇmawˇ paw la tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw g'a-oˬ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui maˇ ca mawˬ daꞈ-e ve le, maˇ ca nyi ve le. Chi ve na nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh paw hkuˇ g'a te chehˇ ve lehˬ, tehˇ taˆ tehˇ taˍ cawˬ jaˇ. Shu ca taˇ la ve, shu ca hkawˉ la ve, shu ca taˇ caˍ la ve, te caˇ sha jaˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ te ve, mawˇ paˍ te ve k'oˆ teˇ ceuˬ caˇ nga-e jaˇ. Chaw naˬ teˇ g'aˇ laˬ ve, nawˬ chi teˇ pawˆ vaꞈ g'a dawˆ ve yoˬ k'o, vaꞈ g'a dawˆ ve, teˇ hkoˇ liˇ paw hkuˇ g'a piˇ ve, teˇ hkoˇ liˇ teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ pehˬ caˇ ve k'oˆ ve chi hk'e ve Laˇ huˍ hk'aw cawˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Aˬ hkaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon yehˬ lo kanˉ te ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve maˇ mawˬ ve shiˍ-a ve, yawˇ hui maˇ na yuˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a mawˬ taˉ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ na yuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi lehˬ, a poˍ hk'e ceh, kanˉ lawn hk'e ceh hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve hk'aw ha lehˬ jaˇ le? Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ te-a ve aˉ yaˇ taˆ-e tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ htaꞈ baˬ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chiˇ chiˇ miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pyawˬ leh sheˉ lai jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon haˍ la ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, g'uiˬ haw teh taˍ ve muꞈ hk'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh yuˬ leh keu piˇ-a k'o, paˍ tehˉ nehˆ chi laˬ haˉ pawˆ tawˆ-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chiˆ jaˇ ve pa taw yawˇ hkanˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, muꞈ hk'oˆ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ gawˬ lehˬ te keu leh, paˍ tehˉ nehˆ yuˬ keu piˇ-a k'o, yawˇ iˉ kaˆ hk'aw taꞈ iˉ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo aˬ miˍ tcuh piˇ-a k'o, lehˬ lehˬ te kaꞈ yawˇ taꞈ iˉ chehˇ ve yoˬ. Beuˬ-a laˇ kaꞈ yawˇ tawˆ-e maˇ gaˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, gawˬ-ehˍ ve te lehˬ ve te yawˇ zeˬ caˆ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, chehˇ sha jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, maˇ tawˆ-e puiˉ-oˬ ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ k'ai ve, bon kanˉ te caˇ sha jaˇ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ mawˬ-e ve yawˇ hui hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te leh oˇ kaˬ lo ceh tiˉ sheˉ lai leh k'a chehˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ nyi leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve yoˬ. Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ Paˇshaˇ k'oˆ ve chi chi hk'e Iran, Iraq teˇ taw k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ taw chi Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu hpeh k'ai leh, shu ceˬ g'a ca te ve chehˇ kuiˬ. Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ awˇ co-e hk'a gaˬ, aˬ maꞈ tehˇ dawˬ sheˍ aˬ maꞈ lonˉ g'a te-a taˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, yawˇ ve liꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ k'oˆ laiˉ k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ ve liꞈ htaꞈ g'aw nyi ve, shawˍ nyi ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ zuhꞈ maˇ mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh k'oˆ ve, shawˍ nyi dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ biˇ la leh meuꞈ keu shiˍ gaˬ g'a mawˬ leh, oˇ chi Daˍyeˍlaˆ k'oˆ a ve hk'a shuˍ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw la ve yoˬ hehˉ tehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caw shawˍ nyi leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ gaˬ la ve k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ a shawˍ nyi leh laˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu ceˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ leh gaˬ la ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le? Shehˆ g'aˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo shehˆ g'aˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shi, lawˇbaˬ leh muˇraˬ laꞈ shawˍ shehˆ ceuˬ htaꞈ tanˇ ve pa taw, shehˆ g'aˇ yoˬ hehˉ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ tiˉ k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ shawˍ shehˆ ceuˬ hpehꞈ pa taw chaw shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shawˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, yawˇ hui yehˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 90 awˬ hk'aw lo, hkunˉ hawˉ hkanˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ peuˬ leh yawˇ hui tawˆ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ hui g'a mawˬ ve meuꞈ keu shiˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh yaˇ paˍ ehˉ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ htaˇ jehˇ taˍ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui maˇ maˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw loꞈ e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi, lawˇbaˬ leh muˇraˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, boˆ sheˬ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Hk'aˬ k'ai naˍ, Yoˇsehꞈ hk'aˬ ca guˇ le naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ ha te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ehˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve peuˬ aˉ k'o, mvuhˇ naw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, Maˍriˆ kaꞈ Yoˇsehꞈ kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ nuˇ hkawˇ hk'aw nuˇ lo k'oˍ hk'aw teh taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, ngaˬ hui awˬ ha oˇ hk'e tiˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. Meuꞈ keu shiˍ nyi leh yehˬ hk'aw lo loꞈ e ve ceˇ, nuˇ hkawˇ hk'aw loꞈ e ve maˇ heˆ awˬ. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw kuiˬ lo gaˬ la ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ca mawˬ e ve oˇ teˇ haˉ htaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaˇ ehˉ chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma te peuˬ le. Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le, hiˉ nyi biˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ lo yuˬ k'ai leh yawˇ htaꞈ awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ piˇ ve, daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te piˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ yaˇ miˇ ma yuˬ law k'oˆ kaꞈ lehˬ, hawˉ hk'aˇ paˍ paw k'o 40 nyi hk'awꞈ nawˉ meh k'o bon yehˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Yaˇ miˇ ma paw k'o 80 nyi hk'awꞈ nawˉ meh k'o bon yehˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ hk'a peuˬ htaꞈ te peuˬ leh yehˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ ve pa taw, yehˬ chi teˇ yehˬ lehˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve yehˬ le naˍ, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo ve yehˬ leh naˍ, ngaˬ hui maˇ k'oˆ cheˇ g'a kaꞈ, oˇ ve paw ve teˇ haˉ htaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e le. Nyi hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ nyi leh tiˇ pehˍ tcuh k'oˆ ve pa taw leh, aˬ laˬ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ hpaˇ oˬ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ e Maˍriˆ ve tehˉ k'awꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui ve jawˇmawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui yuˬ laˬ ve shi lawˇbaˬ leh muˇraˬ htaꞈ yuˬ leh tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh ngaˬ hui g'a tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh, fuiˍ daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, awˬ to nyi ma co ha ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ le. A shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a chiˇ aꞈ g'a chiˇ tanˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 leh 11, 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ taˇ hkawˇ awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ ehˉ htaꞈ pehˉ hkui hteˇ shiˍ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to k'ai leh oˉ k'oˍ ca pui ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui shaˍ laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui law taˍ leh, maˇ yaꞈ la sheˍ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ k'o, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi lawˇ baˬ muˇ raˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh tanˇ piˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve teˇ kaˬ lo tanˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ tanˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve pa taw, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to chi teꞈ chehˇ leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo tanˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ taˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ te loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ yaw ve, caˇ ve dawˬ ve, dawˇ nyi ve, a shaꞈ hu ve, kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, shu G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ ponˬ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ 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 hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, shaˍ ma lonˉ ehˉ jiˬ laˬ poˇ bon maˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui kaˇ jaw ve maˇ heˆ laˇ. Yangon venˇ lo ponˬ laˬ htaˇ Christmas te-o liꞈ hkawˇ k'a toˇ jaˇ ve, kerosene k'ai ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve pyawˬ jaˇ ve pa taw tzuhˬ dawˬ ve ceˇ. Tzuhˬ dawˬ ve pa taw leh, a shu yawˇ chaw ceuˬ ve veuꞈ k'aˉ hk'a leh veuꞈ leh tzuhˬ dawˬ leh liꞈ hkawˇ k'a leh pyawˬ toˇ ve awˬ hk'aw lo, k'oꞈ e maˇ gaˬ leh suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo zuhꞈ ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ shu tcuh hk'aw lo k'ai te leh tawˆ la leh nyi, a hoˇ ma, Hkriꞈ dawˬ Yeˍsuˆ eˇ ni dehꞈ, Hkriꞈ dawˬ eˇ ni dehꞈ, Hkriꞈ dawˬ eˇ ni dehꞈ k'oˆ ve ce k'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ puiˉ leh Hkriꞈ dawˬ eˇ ni dehꞈ tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ k'ai piˇ lawˬ lawꞈ ngaˬ hui te aˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, aˉ miˬguiˬ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ-a veuˬ. Lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui naˍ hkehˍ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ lo ca tawˍ daꞈ leh mawˬ la ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh che leh ga piˇ-a veuˬ. Nyi ma teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ daꞈ-a veuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw tehꞈ k'oˆ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon paw la ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui maˇ hpehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehˇ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ veuˬ. Aˉ nyi htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw lehˬ leuˉ leh ha lehˬ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ te ve yoˬ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yehˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui te piˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nyi a leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Ngaˬ venˇbaˆ a ciˉ hpehˇ laˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. A ciˉ k'oˆ daꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ venˇbaˆ ciˉ hpehˇ laˇ. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ piˇ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, hk'a maˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Ha lehˬ ha k'a teˇ geh hti caˇ hti dawˬ pawehˇ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ ve hti caˇ hti dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ ha lehˬ ha k'a loꞈ-e hk'e, nawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ htawˇ hti caˇ hti dawˬ g'a tuˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ law. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ chi cawˬ taˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ cawˬ taˍ ve teˇ maˬ geh lo aˬ htoꞈ ma ve paˇ taˍ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw hk'awˇ laˬ k'o, hiˉ yuˬ tuˬ, hk'aw yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve, Saˍtanˍ ngaˬ hui geh laˬ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh laˬ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ laˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ bon maˍ puiˉ ve, bon lawˬ puiˉ ve, anˇ tuˬ te puiˉ ve, chaw naˬ gu na-e puiˉ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve, ga piˇ puiˉ ve, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a ve, nyi ma teˇ maˬ nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ leh, ha pehˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ ve, awˬ bon chi kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo g'a ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chi kaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh, ciˇ tuˬ ve su kuˇ, mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ, mawˬ tawˍ kaˇ caꞈ poˍ aꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon chi yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo g'a taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le. Millionaire, billionaire maˇ k'oˆ gaˇ, ngaˬ hui lehˬ ပြည့်စုံကြွယ်ဝသောအသက်တာ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ ceh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ biˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ geh biˇ-a ve cawˬ ve pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Shu htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, pehˬ-a k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui nyi ma, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw biˇ lawꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu kaꞈ biˇ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh che leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ maˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ na yuˬ leh chiˇ baˬ taˍ ve paw hkuˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hui hk'e k'o, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a taˍ law. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ law gaˇ law ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ shiˉ ve meuꞈ ve hk'a shuˍ meuꞈ keu shiˍ htaꞈ nyi leh g'aꞈ yuˬ la ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ g'a pui ve ceh tiˉ maˇ heˆ, tanˇ tuˬ kaꞈ hk'a lehˬ g'a tanˇ ve, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hto la ve htaꞈ yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ leh ca nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ e leh yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a hto tuˬ ve lehˬ, Christmas teˇ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ. 2017 hk'awꞈ ve 359 nyi biˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi aꞈ te leh, 365 nyi biˇ htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, 2008 hk'awꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw, 359 nyi biˇ ve aꞈ te leh, naˬ tuˬ ve 2008 hk'awꞈ ve 365 nyi hk'aw k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ leh hk'awꞈ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui piˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve awˬ bon g'a htaˇ hk'a gaˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aw piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ leh, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hto piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ teˇ geh coˇ caˇ veuˬ. Awˬ bon jaˇ.